Tervist, minu nimi on Taavi ja vaatame üle tähtsamad tehnoloogiuudised. Facebook on katsetamas uut funktsiooni, mis lubab kasutajatel oma profiilis määrata, kuidas nende nime õigesti hääldada. Facebooki sõnul testitakse uut võimalust esialgu Ühendriikides elavate inglise keelt kõnelevate kasutajate peal, kes oma profiili uuendades saavad üles laadida oma nimehäälduse kirjapildi ning audiofaili. Loodetavasti jõutakse testiga peagi ka Eesti kasutajateni, sest ega meiegi täishäälikute rohked nimed välismaalastele lihtsasti hääldatavad ole. I-telefonide tootja Apple on kuuldavasti töötamas päris enda teleseriaali kallal. Väidetavalt teeb ettevõtte koostööd muusiku Willa Jämmi ja produtsentide Howard Owensi ning Ben Silvermaniga, et luua seriaal rakenduste arendajatest. Ettevõtte esindaja Eddie Q sõnul on suurt rõhku pandud seni sisu loomisele rakendusse Apple Music ning video on loogiline jätk mitmekülgseima sisu pakkumisel. Täpsem info seriaali formaadi ning selles osalevate inimeste kohta on hetkel veel teadmata, kuid ettevõtte sõnul saab seda seriaali vaadata enamustest Apple seadmetest. Ühendriikides elav perekond sai halva üllatuse osaliseks, kui kohalik ehitusfirma Google'i kaardirakenduse apsaka tõttu nende kodu maani maha lammutas. Ehitusfirma omaniku sõnul arvasid tema töötajad, et lammutavad maha õiget maja ning tema meelest ei ole olukord üldse nii traagiline. Seda ei saa siiski öelda lammutatud maja omanikud, kes oma maja pärast piirkonda räsinud tornaadot uuesti korda teha soovisid. Kuidas olukord laheneb, ei ole küll hetkel teada, kuid vähemalt kaardirakenduses on viga ära parandatud. Ja nagu ikka, tähtsamaid tehnoloogiuudiseid vaata sinu moodi tehnoloogiaportaalist Digitark.